Таатта улууһун Тыараһа орто оскуолата 93 үөрэнээччилээх саҥа үөрэх дьылын саҕалаата. Сүүрбэччэ сыллаах туруорсуу кэнниттэн 2021 сыллаахха нэһилиэккэ оскуола саҥа дьиэтэ тутуллубута. Тыараһа оскуолатыгар биһиги биир идэлээхтэрбит сырыттылар. Тыараһа орто оскуолатыгар быйыл маҥнайгы кылааска аҕыс кырачаан киирбит. Үөрэх-билии ыла кэлбит дьон билиҥҥитэ оскуола олоҕор үөрэнэллэр. Хомуллуу, тулуйан-тэһийэн олоруу, учууталы болҕойон истии бэйэтэ эмиэ үгүс сыраны эрэйэр. Ол эрэн уопуттаах учуутал Екатерина Сергеевна оҕолорун оскуола эйгэтигэр киллэрэн, кыра дьон бэлиэр уруок хаамыытыгар үөрэммиттэр. Көхтөөх кылаас дэтэммит, холобурга ыйдьыахпыт, ылла, чугда, чуораан, аһылынна, кенан. Чахчы, уонунан сыллар усталарыгар ыра санаа буолбут оскуола үс сыллааҕыта дьэндэйэн, ааннара тэлэллэн, бүтүн нэһилиэк үөрүүтэ буолан сандаарар. Бырайыагын оскуола бэйэтин выпускнига Дмитрий Мегин оҥорбутун үлэһиттэр өрүү киэн тутта кэпсииллэр. Быйылгы үөрэх дьылыгар оскуола 93 үөрэнээччилээх, түөртэн биир иитиллээччилээх. Быйылгы выпускниктарбыт бары 100% үөрэххэ киирдилэр. Түөрт үрдүк үөрэххэ киирдэ, түөрт оҕобут үрдүк үөрэххэ киирдэ, уонна үс оҕобут орто үөрэххэ киирдэ. Онон оттон бу үөрэх качествотын биир показателэ дии саныыбыт. Уонна ЕГЭбитин, ОГЭбитин этэҥҥэ туттардыбыт, бары аттестат тутан олороллор. Үтүөлээх учуутал Екатерина Петровна Чахардуна көҕүлээһининэн Тыараһалар 1994 сылтан Олоҥхо педагогиката, 2022 сылтан Өксөкүлээх үөрэҕэ бырайыактарынан тигинэччи таһаарыылаахтык үлэлии олороллор. Оҕо бэйэтин тылынан сахалыы саҥарарыгар, сахалыы иитиилээх буоларыгар сүрдээх үчүгэй бырайыактар диэн көрөбүт. Биһи оскуолаҕа эдэр үлэһит наһаа элбэх, ол курдук уонча эдэр үлэһиттэр бааллар, коллектив наһаа түмсүүлээх, наһаа эдэр үлэһиттэри наһаа өйүүллэр. Онон үлэлииргэ наһаа үчүгэй, чэпчэки, туох баар условия барыта баар. Сахалыы куттаах сүрдээх оҕолордоох, сып-сырдык эйгэлээх Тыараһа оскуолатын иитэр, үөрэтэр үлэтэ өрүү ситиһиилээх, үтүө түмүктэрдээх буоллун. Жанна Бурмистрова, Таатта.